Le train roule, et je me rapproche. Je n'entends ni mieux ni moins bien. Juste de temps en temps un son de crissement très lointain, comme si ce n'était pas moi qui étais dans le train. Comme si je l'entendais passer au loin. Depuis combien de temps n'ai-je pas vu Paris? La dernière fois, c'était avec elle. Je suis entré dans le bar et j'ai entendu son rire. Un rire franc et heureux qui emplissait toute la salle. Un rire qui naissait comme une bourrasque et coulait dans sa gorge comme une cascade. J'ai cherché le rire parmi la foule qui se pressait autour des tables, qui se pressait autour du bar, qui se pressait tout autour de moi et me communiquait sa chaleur. J'ai vu la fille qui riait. Une grande brune sauvage, généreuse, entourée d'hommes au bar. C'est vers elle que je suis allé. Parce que c'est elle que je voulais. Je voulais l'entendre rire à nouveau. Qu'elle rit pour moi. Je me suis accoudé au bar à côté d'elle, en poussant les hommes sans ménagement. Je les connais, les hommes. J'ai appris cela dans les tranchées. Ils ne me font pas peur, je les ai poussés et aucun d'eux n'a bronché. Je lui ai dit quelques mots, je crois, bonsoir ou n'importe quoi pour qu'elle se retourne et me regarde. Et elle m'a souri. Elle a posé sa main sur mon bras et m'a demandé de lui offrir à boire. Une grande fille maquillée, les yeux cernés de bleu, les lèvres rouges. Elle avait le regard alerte. Une femme superbement vulgaire, vêtue de rien. C'était elle que je voulais. Je ne me souviens plus de quoi nous avons parlé. Je me souviens qu'elle riait. Je me souviens que lorsqu'elle a demandé d'où est-ce que je débarquais avec mon air d'ahuri et que je lui ai répondu que j'arrivais des tranchées, elle a ri aux éclats. Et je la remercie pour cela. Un grand rire titan, trop grand pour sa bouche. Un grand rire qui lui faisait montrer ses dents et la secouait tout entière d'un tremblement des chairs. Je l'ai regardée et je lui ai dit « Tu m'as manqué ». Et elle a ri à nouveau à gorge déployée. Mais j'ai bien vu qu'elle comprenait. Elle m'a demandé de la faire danser. Et je la remercie pour cela. Et qu'elle travaille dans ce bar ne changeait rien. Que boire à ce bar et allumer le désir des hommes a été son métier ne changeait rien. Il y a ce rire qu'elle n'était pas obligée de m'offrir. Elle a dansé avec moi. Je me souviens de ses épaules qu'elle montrait. Et la sueur lui coulait le long de la nuque. Elle était noire de grâce, sale de toute la fumée de cigarette qui parfumait ses habits et sa peau. Elle dansait, et je la collais contre moi pour ne rien perdre de sa vitalité. Le tissu de sa robe était si mince que je croyais caresser sa peau. Et je la remerciais pour sa saleté superbe. Pour ce rire brutal qui la déchirait régulièrement à chaque mot que je prononçais. Elle avait bu et rien ne la faisait cesser de tourner et de danser. Elle avait bu et son corps ne connaissait plus la fatigue. Je la serrais, tout contre moi. Et nous n'obéissions qu'à la musique. Le sexe de la musique.
La dernière fois, je dansais avec Margot. Je la serrais de près. Elle se laissait faire. Je dansais à peine, l'important était de tenir une femme. Elle se prêtait à la fin de mes bras, elle riait moins. Elle me murmurait des mots dans les oreilles, je ne distinguais pas le sens de ce qu'elle disait, je n'écoutais pas, cela n'appelait aucune réponse. Elle voulait juste parler. Ses lèvres touchaient presque mes oreilles. Sa voix s'engouffrait dans mes tympans comme une eau dans le vieux lit d'un fleuve asséché. Les sons veloutés, les sons rauques et chauds faisaient vibrer mon corps entier. Et je m'enivrais de cette fraîcheur au grain humide. Et sa belle voix cassée me faisait plonger dans un monde de caresses et d'ombre. Je sentais la rivière rauque et fraîche de ses paroles pénétrer doucement dans mon oreille et nourrir mon corps trop sec de tant d'années de brûlure. Je la serrais et je lui murmurais à l'oreille. Reste avec moi, Margot. Reste avec moi. Et puis la danse n'a plus suffi. Le corps a eu trop faim. Et il n'était pas possible de se soustraire à son appétit. J'avais peur. Peur de ne pas retrouver les gestes. Peur qu'elle ne comprenne pas que j'étais plus jeune qu'un enfant. Peur qu'elle rie. Je me souviens de toi, Margot. Tes beaux seins lourds, tes reins creusés de femme. J'aurais presque pu pleurer sur toi, Margot. Si tu avais été propre et parfumée, je crois que j'aurais pleuré. Sans aucun doute. Mais j'ai enlevé ta robe et sur ton dos se dessinaient de longues traînées de grâce. Je ne dis pas que tu étais laide, Margot, pardonne-moi. Ton corps était superbe. Et je n'en voulais pas d'autre. Mais tu étais sale, maculée de sueur, de fumée, de crasse, de vieux phare, tu étais sale, et cela me faisait rire. Et ce rire que je ne contenais pas, ce rire me réchauffait et me donnait du courage. C'est lui peut-être qui m'a donné la force de te faire l'amour. Tu as souri. Ta bouche s'est ouverte toute grande. Tu parlais et m'encourageais en me tapant le dos de ta main. Tu souriais et les hurlements que tu poussais me rendaient fort, Margot. Je n'oublierai jamais ta grâce jouisseuse, ta beauté farouche et la longue chevelure où tu as permis que je lave mon âme. Dans tes bras, un temps, j'ai oublié mes fureurs. Je me suis abreuvé de ton rire, de ton corps, et tu as réussi à apaiser ma soif. Elle était pourtant immense. Une soif infinie née dans les tranchées, une soif attisée de toutes ces heures passées à compter les morts. Nous avons fait l'amour, et je te bénis, Margot, encore aujourd'hui, pour ces heures suaves où j'ai retrouvé la douceur d'être un homme. Tu dormais du grand sommeil lourd de l'ange ivre.
Et je t'ai béni encore en me rhabillant pour la saleté pulpeuse de ton corps. Le souvenir de nos sueurs mêlées, le souvenir de ton rire et de la douceur inondée de ton sexe a longtemps rafraîchi mes brûlures. Je ne t'ai pas oublié, Margot. C'est vers toi que je roule. Vers toi que j'irai directement lorsque je descendrai du train. Ton grand rire brutal seul peut venir à bout de ma surdité. Je t'entendrai, Margot. J'en suis sûr. Lorsque j'entrerai dans le bar au milieu de cette foule pressée, il n'y aura qu'un bruit pour percer le silence des tranchées, ce sera ton rire. Je me collerai contre toi. Tu me parleras dans l'oreille, comme autrefois collés l'un à l'autre. Et je me laisserai inonder par ta voix. Je ne serai plus sourd. Il n'y a que toi que je puisse entendre. Ne crois pas que je t'ai oublié. Ne crois pas que j'ai oublié les grands rires débonnaires que tu sais offrir. Ton visage est béni. Ton rire. Ta crasse aussi. Tu es la face joufflue de la vie.